19 January 1979 bisio haste hapang kok borok no gosina harmano kitinggi bisi borok no bisini 19 January phaikyan keno kok borok salhinai lamsok layo chini hastine tiprasa dofani siri sitini hukumu rasamung masamung baikhe laharo nongkholai himboto himlayo kereng bakhaste ni nok haba nok rogo hakeno taklai bisini kok borok salnobo lamsok laika Surendra Nagar English medium roknokni rong srwngnai rok rong srwngri paijak roknokni rong phwrwngnai rok abono kari pandao phaimanjak phaikya hasteni sei kereng borom gonangsar Robindra Kishore Debroma tei kubuni narwaya kosong tini media tei viewers rokno hambai thaisa thaini kok saima bagai tei especially daily kok rokno joton sila hambai mario tini phungjarao anore visit khaima bagai tini kok borok der sal 45 eba Philbri Chibani kok borok derna palijangnai kai oboni rigai ang kisa student ni bagai borni kaham ni bagai bongje tabuk phainai result reboot exam bongni kaham result khlai borna ang kisa sep brika je result kaham manai rongno bongno hostel free tonai samung nong joton free thongnai oboni yagulo bongni je oboni ya final exam jorate borongno o sebi jang final exam pass jorate ok joton aro free ma tongnai hostel bongkai thinang sromung hostel Hejamara Bazar baino Hejamara RT block by khobja nga o jaga wa tini je 45 de o tini program songjanai Surendra Nagar student tei ex student tei school ni teacher rok abor boxing ek login asung kaisa program khlailai engkai tabo program start ngone 12 ta rokong nai ngai tabo media no hambai maru anor kisa sa jora aro visit khaima bagai ang sikta kok sana thaya te thaisa thani kok sauna aboni yagulo taklayo Surendra Nagar school no hoite duijon student no sebrijaka class 12 ni bo mungkai Sahil Debroma sala bori hingkai Simoli Debroma hingkai next year ro jodi kaham result khaige hingkai Hejamara RD block ni hoite te 8 hoite 10 jon ani hostel free porinai